Dzień dobry, nazywam się Paweł Hulisz. Emil Miszk. Jest nam niezwykle miło powitać wszystkich fanów muzyki dawnej, w szczególności trębaczy. Będziemy mieli przyjemność zaprezentowania Państwu cyklu filmów, w których zaprezentujemy wybrane partie trąbkowe w utworach kompozytorów gdańskich pochodzących z gdańskich zbiorów Biblioteki PAN z katalogu MS Joch. I w skład tego cyklu wejdzie 8 filmów prezentujących barokową literaturę trąbkową. Tak jak wspomniałem, utwory pochodzą z Biblioteki Zachariasza Zapio z kościoła Świętego Jana. W każdym z tych odcinków zaprezentujemy Państwu partię trąbek w wybranych utworach, omawiając pokrótce problematykę wykonawczą, a także wspominając o kompozytorze, o nagraniu, które miało miejsce. W poszczególnych filmach zaprezentujemy Państwu głosy pierwszej i drugiej trąbki w utworach 5 kompozytorów gdańskich lub kompozytorów, którzy byli związani z Gdańskiem. I byli to Johann Jeremiach Dugrain, Johann Valentin Meder, Johann Theodor Remhild, Johann Daniel Puklitz, a także Johann Balthasar Christian Freislich. Nie przez przypadek znajdujemy się w tych pięknych wnętrzach dworu Artusa w Gdańsku. To tutaj muzycy kapeli miejskiej wykonywali koncerty, uprawiali uroczystości miejskie. Z historii wiemy, że pierwsi muzycy w Gdańsku pojawili się w XV wieku. Z 1400 roku pochodzi dokument, na podstawie którego miasto Gdańsk zatrudniło 2 trębaczy i 2 piszczków miejskich. W 1564 roku miasto powołało kapelę Rady Miejskiej, łącząc ze sobą zatrudnianych przez miasto instrumentalistów z zespołem występującym w kościele Najświętszej Marii Panny. Nowo powstały zespół miał uczestniczyć w niedzielę i święta w nabożeństwach w kościele Najświętszej Marii Panny, a także uświetniać wszystkie uroczystości miejskie o charakterze reprezentacyjnym. Od 1631 roku zespół zaczął dawać regularne koncerty dla gdańszczan w każdą środę i sobotę. Kapelą Rady Miejskiej zarządzał i dyrygował kapelmistrz. Była to osoba wybrana przez rajców miejskich. Przeważnie był to kantor kościoła Najświętszej Marii Panny. W historii kapeli, która istniała od XVI do XIX wieku, zanotowano 16 kapelmistrzów, których znamy z imienia i z nazwiska. Działalność artystyczna kapeli gdańskiej była obecna w życiu religijnym i świeckim mieszkańców Grodu nad Motławą. Nabierała też szczególnej wagi w trakcie wizyt znaczących osobistości, zwłaszcza królów polskich, którzy bardzo chętnie odwiedzali nasze miasto. I wiemy, że w XVII wieku jedynie Michał Korybut-Wiśniowiecki nie zawitał do Gdańska, a byli w nim i Zygmunt III Waza, i Władysław IV, Jan II Kazimierz, Jan III Sobieski, a także August II. Prawie 300-letnia tradycja wykonawcza pozostawiła tysiące kompozycji stanowiące zbiór muzyki kościelnej i świeckiej, która dziś pozwala nam podziwiać dokonania tego wspaniałego zespołu. Znajdujemy się obecnie w sieni dworu Artusa, a bohaterem dzisiejszego odcinka jest Johann Jeremiasz Dugrain, autor kantaty Witaj Odkupicielu Ziemi. Jak sugeruje brzmienie jego nazwiska, nie był on rodowitym gdańszczaninem. Przypuszcza się, że miał korzenie francuskie. Losy rodziny Dugrain są trudne do prześledzenia, lecz wiemy, że do Gdańska przybył w roku 1739 z oddalonego o 50 km Elbląga. Johann Jeremiasz Dugrain rozwijał swój talent kompozytorski pod okiem samego Georga Filipa Telemana. I być może to właśnie jemu zawdzięczamy bogaty zbiór kompozycji Telemana w Bibliotece Polskiej Akademii Nauk w Gdańsku. Rękopisy wszystkich zachowanych utworów Dugraina noszą sygnatury kościoła Świętego Jana, a on sam był organistą w kościele Świętej Elżbiety. Kantata Witaj Odkupicielu Ziemi została napisana na bas solo
chór i zespół instrumentalny w składzie. 2 skrzypiec, altówka, wiolonczela i fagot, 2 trąbki, 2 oboje oraz basso continuo. Kantata przeznaczona jest na pierwszy dzień Bożego Narodzenia. Partia trąbek w tym utworze nie jest zbyt skomplikowana i jak najbardziej zawiera się w skali tego instrumentu. Rzeczą, na którą bardzo trzeba uważać, to wejścia po pauzach szesnastkowych, aby wykonać je idealnie w tempie. Część, w której występują trąbki, pojawia się dwukrotnie, na początku i na końcu kompozycji. Obecność trąbek i kotłów podkreśla uroczysty charakter tej kompozycji, dlatego właśnie w tym duchu należy wykonać tę partię. Dziękujemy bardzo za uwagę. Mamy nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał się Państwu. Zapraszamy do oglądania naszych następnych produkcji i do zobaczenia. Wszystkie nasze filmy są dostępne na kanale YouTube naszego zespołu Tubicinatorez Gedanenses. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Schenkt mir in dem Sohne sich. Wie sollte denn mein Blut nicht noch viel mehr vor Freuden fallen? Auf, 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 jetzt soll die Luft von Jauchzen schallen.